Kagawad Bong, happy 56th birthday Kuya Bong, or simplest Kuya Bong, no? Mamay pa ako sa mamaya. Enjoy life, wish you all the best kasi I know na sa kakamay ng tao, no? So I know na you're enjoying now sa imong another year sa imong kinabuhi. So mga ginay dapat nato pasalamatan sa Ginoo, but sabi ko nga, ang birthdays or a gift of life is still lang naman every year, but we have to celebrate it every day kasi pag mo na mong ginaingon kanang ginaingon nato nga pagmata nato sa buntag, kanang pagmata nga maayo to panglawas, that is another gift sa ato Ginoo. So wish you all the best, enjoy sa imong ika-56th birthday, na I know naman kung unsa ka supportive ka o kang imong family sa imuha. As of now, you're enjoying as a public servant, at the same time enjoying with your family, no? But just balance life, public service at the same time family man. So wish you all good health, wish you all the best, and hope na pangalagaan mo ang imong sarili gyud kay mo gina importante, no? So enjoy and a blessed birthday to you, and just enjoy life. God bless. Bong, happy birthday. At punta nga taga-hanggang taas pang kinubuhi o sa imong pupuin ng kilibutan. Salamat sa tanan yatag sa Ginoo sa imong kinubuhi. Salamat o happy birthday. Hello Kagawad! Happy birthday! I wish na you're in good health always o hatagan pa ka ni Lord o taas ang kinabuhi para magserbisyo sa katawhan, labi na sa inyong pamilya. Thank you for being so good sa among you're one of the nicest person nga among nakaila. Wish you all the best and enjoy your day and happy birthday again. May buntag call Kagawad Bubong Cayetano, happy birthday sa imuha ug padayon sa mayong serbisyo sa Barangay Kiwanan. Bong, happy birthday and may God bless you in your birthday. Happy birthday, Col. Wish you all the best and God bless you for me and stay what you are. Happy birthday. Juan, happy birthday. More birthdays to come. Sana malasing mo kami. Hi, this is Gobi Tamsi. Happy birthday di ay to Kagawad Melvin Bubong Cayetano, among kinakusgang kagawad diri sa Kiwanan. Happy birthday sa imo, Awad. Good morning. Happy birthday Uncle Bubong Kagawad Bubong Cayetano, Barangay Kiwanan. Happy birthday. Wish you all the best, Kulbong. Padayon lang sa pagkamaayo o padayon lang sa pagserbisyo sa barangay kanunay pagkampo sa inyo. Salamat po sa happy birthday. Happy birthday. Salamat sa tantanan. I love you. Hi, Papa Bubong. Happy birthday. I love you. Happy birthday. Labi na naaka sa trabaho government. Naot na kapadayon nimo ang imong mission, vision, goal na handam ka sa pag-sacrifice sa tanan ng mga gusto nimo makabot
kasawang kagawa, kapatid, pamilya. Happy birthday po.